Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 1 te leh 2 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo 324 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ-oꞈ. Hk'e te leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw maˇ leh, moˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˇ chehˇ taˍ ve pa taw, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ leh, hawˆ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai-a veuˬ. G'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ-oꞈ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ peunˍ taˍ te leh, piˇ la piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ teh taˍ ve ha lehˬ tuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, yaꞈ taw ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chi beuꞈ G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ lo mui chehˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi shuˍ daꞈ ve dawˇ law kuiˬ lo maˇ shuˍ daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ teˇ geh toˇ k'ai veuˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ ngaˇ g'aˇ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw tawˆ la ve, maˇ nawˇ maˇ hteh uiˍ jaˇ ve suhˆ tsuhˇ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ hui g'a hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˆ e maˇ gaˬ-oˬ. Caw law caw law te leh suhˆ tsuhˇ hk'aw caw toˇ ve tawˆ e maˇ gaˬ-oˬ ve pa taw, yawˇ k'oˆ daꞈ ve, Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ, tawˆ e kuiˬ kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ daꞈ leh, awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ teˇ k'a k'ai yoˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aoˍ gaiˬ kaꞈ yaꞈ piˇ mehˍ. Nawˬ gaˬ hk'aoˍ gaiˬ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ a taˍ kuiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, oˇ gaˬ oˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui yaꞈ k'aw toˇ ve chi maˇ cawˇ ve, ngaˬ laꞈ sha hpawˇ k'ai, laꞈ sha hpawˇ cawˇ hehˉ k'oˆ leh, laꞈ sha hpawˇ heuˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, laꞈ sha hpawˇ lehˬ maˇ heˆ-oˬ. Lehˬ mvuhˇ hpe chiˇ nyi k'o, laꞈ mehˍ hpawˇ cawˇ tuˬ yoˬ k'oˆ, teˇ g'aˇ laꞈ mehˍ hpawˇ heuˬ ve. Teˇ g'aˇ k'o, laꞈ sha laꞈ mehˍ kaꞈ maˇ heˆ hehˉ mehˍ, k'ai maˇ puiˉ k'o hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ e ve lehˬ, ciˇ cawˇ haˉ k'oˆ leh yawˇ laˬ kuiˬ yaꞈ k'aw teˇ hk'aˇ k'awꞈ k'oꞈ e sheˍ ve ceˇ. Awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, k'awꞈ k'oꞈ e ve lehˬ, awˬ hk'aˇ maˇ heˆ-oˬ, vuˇ suhˍ k'ai cawˇ ve, vuˇ suhˍ cawˇ-oˬ ve k'o, yawˇ teˇ pawˆ teˇ vuˇ suhˍ hteˇ k'ai sheˍ ve yoˬ. Laꞈ sha teˇ g'aˇ, laꞈ mehˍ teˇ g'aˇ, vuˇ suhˍ teˇ g'aˇ, hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ k'ai-oˬ, awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ k'ai-oˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ leh ngaˬ hk'aˬ hpawˇ k'ai tuˬ ca maˇ g'a k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ hkui jehˇ cawˇ suhˆ cehˬ hk'oˆ taˆ nyi shaˍ k'oˆ ve, suhˆ cehˬ hk'oˆ g'awˬ gaˇ taˆ, suhˆ cehˬ hk'oˆ chiˇ nyi-a leh, suhˆ tsuhˇ chi ponˬ k'ai g'a ve, suhˆ tsuhˇ chi ve awˬ jaˇ lo hk'aˆ teˇ maˬ cawˬ ve htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ k'awꞈ yaꞈ la leh le, yawˇ nyi mawˬ aˉ kuiˬ hpawˇ lo hteˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˆ tsuhˇ tawˆ e ve awˬ hk'oˆ yawˇ hk'aˆ hk'aw lo gaˬ leh, yawˇ tiˍ daꞈ kuiˬ lo yawˇ awˉ lawˉ peuˬ gaˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ choˬ kaˬ lo ceh maˇ k'awꞈ peuˬ law. Hk'e, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peuˬ chi laꞈ sha hpawˇ lo k'ai ve teˇ g'aˇ, k'ai-oˬ mehˍ, k'ai-oˬ mehˍ, k'ai k'o maˇ pawˍ mehˍ, k'ai k'o maˇ pawˍ mehˍ, teˇ te k'o hteuꞈ naˉ-oˬ mehˍ, teˇ te k'o le teˇ nyi maˇ heˆ, nyiˇ nyi maˇ heˆ te, yawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ leh a, hteuꞈ lonˉ awˬ pawˍ tawˆ e leh, venˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ ve, venˇ oˇ ve htaꞈ gaˬ leh, yawˇ k'ai tuˬ dawˇ law taˍ ve chehˇ kuiˬ hpawˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ k'ai ve yoˬ. Laꞈ mehˍ hpawˇ k'ai ve chaw teˇ g'aˇ k'o teˇ pawˆ le, awˬ chawˇ a hpaˇ daꞈ leh k'ai ve a taꞈ heh puiˉ hk'aw k'ai ve pa taw, heh puiˉ hk'aw ve shaˆ teˇ hpaˍ, heh puiˉ teˇ hpaˍ, veˬ teˇ hpaˍ, vuiˬ teˇ hpaˍ, laˇ teˇ hpaˍ g'a kawˆ ve, mvuhˇ hpeuꞈ g'a haˉ k'o kawˆ ve, chi pa taw laˇ teˇ hpaˍ laˬ k'o, heh puiˉ hk'aw ve shaˆ laˬ k'o hk'aˬ hk'e g'a te tawˍ daꞈ tuˬ ve yawˇ to shaˉ shaꞈ teꞈ hk'a leh te leh, g'awˬ hpanˍ k'ai leh yawˇ kaꞈ ponˬ tawˆ e ve yoˬ. Ponˬ tawˆ e leh yawˇ dawˇ law taˍ kuiˬ lo yawˇ k'awꞈ caˇ k'ai ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ e ve teˇ g'aˇ, hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ e ve teˇ g'aˇ k'o kaꞈ, k'awꞈ htuꞈ k'oꞈ e leh, oˇ teˇ nyi nyi k'e yaꞈ k'aw k'oꞈ e a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ moˍ laˬ chehˇ ve g'a mawˬ, hk'awꞈ k'ai te le k'oˆ, yaꞈ k'aw k'ai te ve k'oˆ leh k'awꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ chawˇ k'awꞈ te oˇ teˇ moˍ geh k'awꞈ paˇ leh, hteuꞈ chehˇ a k'awꞈ ponˬ tawˆ e leh, yawˇ kaꞈ dawˇ law kuiˬ lo k'awꞈ caˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ vuˇ suhˍ k'ai ve awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, yawˇ kaꞈ le shu a yawˇ dawˇ a ve hk'e yawˇ g'awˬ vaˇ k'ai g'awˬ vaˇ k'ai leh, yawˇ kaꞈ hteuꞈ teˇ oˇ ponˬ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ e leh hk'awꞈ gaˬ le k'o, shu hko te ve suhˆ iˉ shiˍ hko teˇ hko lo gaˬ e law ceˇ. Iˉ shiˍ hko oˇ hk'aw lo chehˇ ve chaw geh teˇ nyiˇ nyi g'aˇ hk'a leh jehˇ leh, hk'a leh caˇ hk'a leh dawˬ leh awˬ chawˇ te a shiˍ htaˇ yawˇ kaꞈ yawˇ hui k'oˆ daꞈ kuiˬ lo k'awꞈ caˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hui ve dawˇ taˍ kuiˬ tiꞈ taˍ kuiˬ lo mvuhˇ hpe lo taˆ e leh chiˇ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ mawˬ ve pa taw, yawˇ lehˬ awˉ lawˉ peu gaˬ e ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˉ lawˉ peu gaˬ e ve awˬ lawn k'o, yawˇ mvuh kuiˬ taˆ e ve, yawˇ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ mvuhˇ hpe lo chehˇ leh nyi ve teˇ yanˇ hk'a dehꞈ mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ mvuhˇ hpe maˇ nyi, yawˇ hk'aˇ yawˇ oˉ k'oˍ hk'aˬ hpawˇ mawˬ hk'aˬ hpawˇ k'ai ve pa taw, dawˇ law kuiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ chaweh g'a piˇ ve hk'e le, g'a hpuˇ g'a mawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. K'awꞈ teˇ geh k'awꞈ coˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, htoˇ, oˇ ngaˬ k'o, oˇ teˇ venˇ gaˬ e ve le. Laꞈ sha paˉ k'ai paˍ k'o, ngaˬ oˇ teˇ venˇ gaˬ e ve, oˇ gaˬ htaˇ maˇ cawˇ law dawˇ leh k'awꞈ laˬ ve. Laꞈ mehˍ paˉ k'ai paˍ k'o, po htoˇ ngaˬ hui heh puiˉ hk'aw lo g'awˬ hpu te caw toˇ leh g'awˬ hpu kawˆ jehˇ leh hk'aˬ hk'e te haiˬ ve shaˉ hk'aˬ hk'e te daꞈ tuˬ shehˍ k'awꞈ tawˆ la htaˇ maˇ cawˇ law dawˇ leh oˇ dawˇ law kuiˬ gaˬ e ve. Hk'awꞈ nawˉ tuˬ k'oꞈ e paˍ kaꞈ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ mawˬ leh, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te leh cawˇ ve yaꞈ k'aw k'awꞈ laˬ ve. G'uˇ suhˍ k'ai paˍ kaꞈ oˇ iˉ shiˍ hko te leh dawˇ law kuiˬ lo k'awꞈ gaˬ e ve. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ hpe lo chehˇ leh chiˇ nyi htaˇ, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ lo awˉ lawˉ peu gaˬ e ve yoˬ k'oˆ ve chi a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ teˇ k'o shuˍ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'ai leh yawˇ awˬ leh meuˇ gaˬ e ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ chi maˇ shuˍ daꞈ. G'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve teˇ hpaˍ chi maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'aꞈ chi ve htaꞈ ca shuˍ daꞈ la ve yoˬ. Liꞈ na ve htaꞈ kaꞈ shuˍ ve yoˬ. Liꞈ na kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo mui a laˇ k'o, saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ liꞈ na tuˬ ve awˬ lawn ca piˇ la ve, liꞈ k'oˆ ca piˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ taˇ k'o teˇ ceuˬ pa taw hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ tiˉ na ve, hk'a shuˍ ehˍ tiˉ na ve pa taw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'awˇ nyi g'a ve, teˇ g'aˇ shiˍ ve teˇ g'aˇ hto piˇ g'a ve cuˇ yiˍ liꞈ na ve a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve chaw, ngaˬ hui a na nyi laˇ ve na nyi hkawˇ chi maˇ shuˍ. Chi pa taw shu a na nyi ve shu yaw hk'awꞈ ve shu ve a ca hk'awˇ yuˬ leh a, ngaˬ na nyi laˇ ve k'awꞈ yaw hk'awꞈ k'oˆ k'o chi ve awˬ maˇ hpehꞈ. Na nyi hkawˇ maˇ shuˍ ve pa taw k'awꞈ yaw hk'awꞈ tuˬ ve kaꞈ maˇ shuˍ. G'a tuˬ ve laꞈ shawˍ kaꞈ maˇ shuˍ. Chi pa taw hk'awˇ yuˬ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve co ha yaꞈ k'aw toˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e le g'a hpuˇ tuˬ ve yoˬ. Nyiˇ nyi chi teˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ kaꞈ nawˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ nawˬ g'a k'ai tuˬ ve, yawˇ k'o yawˇ G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ yawˇ g'a k'ai tuˬ ve maˇ shuˍ daꞈ. Chi maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ leh, a shu yawˇ hk'aˇ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ k'ai tuˬ loˍ ve, shu ve yaꞈ k'aw htaꞈ nyi leh shu hk'e le henˇ yuˬ ve, shu hk'aˇ suh g'aꞈ te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, a shu yawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ shiˍ leh k'ai puiˉ tuˬ teˇ maˬ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˇ maˬ henˇ yuˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ ve hk'e le, oˇ dawˇ law kuiˬ lo gaˬ e tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh chaw awˇ g'aˇ, awˇ g'aˇ ve awˬ meh lehˬ teˇ hkui teˇ hkui tawˆ la tuˬ yoˬ. Awˇ g'aˇ ve awˬ meh teˇ hkui teˇ hkui tawˆ la tuˬ, chi ve awˇ g'aˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ a, Noˉaꞈ, yawˇ a shaꞈ 500 hk'awꞈ hk'e htaˇ yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ g'a ve, oˇ htaˇ G'uiˬsha kuˬ piˇ ve, yawˇ a shaꞈ 700 hk'awꞈ hpaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haw loꞈ k'oˍ lonˉ hk'aw iˉ kaˆ htuꞈ ce leh haw loꞈ k'oˍ hk'aw k'awꞈ tawˆ la ve, yawˇ ve a shaꞈ 950 hk'awꞈ htaˇ, yawˇ a shaꞈ leh k'ai ve, 500 hk'awꞈ gaˬ htaˇ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ piˇ ve, 120 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ yanˇ chi oˇ kaˬ lo yawˇ ve G'uiˬsha kuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te taˉ leh awˬ leuˉ 350 hk'awꞈ ve, 300 hk'awꞈ hpaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, yawˇ hk'aw yawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui lehˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ hoˆ leh k'oˆ k'o chi hk'e g'a mawˬ ve. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha kuˬ htaˇ 75 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Ponˬ laˬ ve 75 hk'awꞈ aˬ htoꞈ ma te chehˇ leh G'uiˬsha maˇ dawˇ nyi. Yawˇ a 75 hk'awꞈ htaˇ taˍ kuˬ a leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve tawˇ hkawˇ, Aˍbraˍhanˍ a shaꞈ 100 hk'awꞈ, yawˇ ve 25 hk'awꞈ hk'e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ biˇ la ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi kaꞈ 100 hk'awꞈ awˬ paˇ awˬ keu ve ceh tiˉ ngaˬ hui Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ 175 hk'awꞈ, awˬ leuˉ 75 hk'awꞈ hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˇ maˍ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha kuˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le yawˇ htaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a ve awˬ tawn chi ngaˬ hui htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ k'o Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ oˇ hk'a shuˍ yoˬ. Yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ ve pa taw, 17 hk'awꞈ htaˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˇ daꞈ ve, yawˇ ve a shaꞈ 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ yawˇ ve zuhꞈ maˆ chi biˇ la ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ 110 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ 30 hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te taˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ laˇ. Oˇ yawˇ taˍ ve awˬ 17 htaˇ taˍ ve, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ biˇ la ve, 30 biˇ la ve awˬ leuˉ lehˬ, 110 hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o maˇ g'a mawˬ. Moˉseˍ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ 80 htaˇ G'uiˬsha kuˬ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ 120 gaˬ leh yawˇ ve a shaꞈ suh. K'oˆ gaˇ ve a, chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ piˇ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ. K'o G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh piˇ leh te ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. G'uiˬsha tcuh ve awˬ yanˇ leh ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ leuˉ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ hpaˍ teˇ naꞈ kuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw tcuh ve, teˇ hpaˍ awˬ kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te peuˬ-a htaˇ tcuh ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mawˇ la htaˇ G'uiˬsha tcuh ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve co ha uiˍ la ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve maˇ shuˍ daꞈ ve hk'e le, leh kuiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ paw la htaˇ kaꞈ taˍ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a leh, oˇ suh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha yehˇ taˍ ve k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ ve, a shu yawˇ awˬ taw yawˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve aꞈ nyi kaꞈ hk'a leh g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ k'o, Aˍmeˍriˆkaꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve hk'a shuˍ, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˉ lawˉ peuˇ ve taˍ maˍ daꞈ president hpehꞈ ve chaw George Washington hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ 57 hk'awꞈ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ ve president lo taˍ maˍ daꞈ lo hpehꞈ taˍ ve. K'o k'o, John F Kennedy meh ve teˇ g'aˇ k'o, 43 hk'awꞈ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ 43 hk'awꞈ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ 30 hk'awꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ taˍ maˍ daꞈ lo hpehꞈ la ve. K'o Theodore Roosevelt k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'o, a shaꞈ 41 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ, 20 hk'awꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ ve Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ taˍ maˍ daꞈ lo hpehꞈ la ve. K'o chi teˇ hkui laꞈ haˉ laꞈ tsuhꞈ awˬ tcuhˇ tcuhˇ taˆ e tuˬ ve Joe Biden meh ve taˍ maˍ daꞈ lo chi teˇ g'aˇ k'o, a shaꞈ 78 hk'awꞈ gaˬ ve, 78 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hehꞈ, yawˇ taˍ maˍ daꞈ lo g'a te k'ai tuˬ ve a shaꞈ uiˍ jaˇ-oˬ ve, 40 hk'awꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'ai, hpehꞈ k'ai tuˬ ve. K'oˆ gaˇ ve a, chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ ve hk'e le, yehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve law k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve, uiˍ la mvuh la ve k'oˆ kaꞈ awˬ yanˇ cawˬ ve law. Yeˇ hkui ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve Facebook chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ teˇ hpaˍ Mark Zuckerberg meh ve yaˇ nehˬ, 20 hk'awehꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ dollar tanˇ nehˆ chiˍ leh le, awˬ laˬ hpaˆ yawˇ paw sha-oˬ, 20 hk'awehꞈ kaꞈ paw sha ve, oˇ 20 hk'awehꞈ htaˇ taˍ leh yawˇ paw sha k'ai-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui gaˇ shaˍ hu a ve caˇ chehˇ ve KFC k'oˆ ve htaꞈ te tawˆ paˍ k'o, a shaꞈ 80 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hehꞈ, kanˉ chi htaꞈ yawˇ g'euꞈ te leh awˬ myiˍ leh yawˇ paw sha ve chaw hpehꞈ la ve awˬ kaꞈ awˬ nu a hk'a biˇ cawˬ a naˉ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ paw sha k'ai-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ kanˉ awˬ hk'aw loꞈ-e-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mawˇ la htehˇ hpehꞈ ve. K'o chi hk'e ve teˇ hpaˍ nyi htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon gu taˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ ve pa taw, 2021 hk'awꞈ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, oˇ teˇ g'aˇ nyi leh chi hpaˇ nyi leh oˇ maˬ nyi leh a shu yawˇ hk'aw yawˇ nyi ma dawˆ e gaˇ e tuˬ maˇ cawˬ sheˍ. Maˇ hpehꞈ sheˍ law k'o, ngaˬ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ, ngaˬ taˍ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ tehꞈ dawˇ a taꞈ. Nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ gu taˍ laˇ ve hk'aˇ hk'a leh te k'ai tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o nawˬ lehˬ uiˍ tu a laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha lehˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ ve hk'aw te piˇ a ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui maˇ g'a maˇ uiˍ la sheˍ k'o, ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ tehꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ la ve. Nyi ma teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve maˇ shuˍ daꞈ tcuh. Nawˬ g'a hpuˇ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ g'a hpuˇ ve teˇ ceuˬ, chi pa taw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ, choˬ kaˬ lo tiˉ k'oˆ leh chi hk'e tiˉ k'oˆ leh yuˬ tiˍ maˇ g'a. Maˇ hkawˇ cawˬ ve leˬ naˍ daˇ hteˆ. Hawˉ law k'o, awˬ meuˇ hawˉ naꞈ k'o awˬ jaˇ awˬ tawˆ hk'ehꞈ a ve k'oˆ ve naˉ, tawˇ kuˇ hkawˇ chi ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la leh k'o, a poˍ cawˬ ve a sho-eˬ htaˇ hawˉ law k'oˍ htaꞈ cuˇ leh, iˉ kaˆ hk'aˇ suh te leh, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te leh mawˇ vuiˬ hawˇ ve chaw teˇ g'aˇ, teˇ taw gaˬ leh yawˇ ve aˉ htaw chi ce ve ceˇ. Aˉ htaw chi mvuhˇ awˬ mehˍ paˉ g'awˆ chehˇ kuiˬ awˬ ce ve pa taw, oˇ teˇ hkui yawˇ g'awˆ maˇ taˇ. G'awˆ maˇ taˇ pa taw ce kuiˬ awˬ ti tawˇ g'a tuˬ, yawˇ ve hawˉ law k'oˍ htaꞈ chi hk'e te tawˆ hk'ehꞈ a ve awˬ meuˇ awˬ chi teˇ hk'awˇ ce ve. Hk'e te k'awꞈ caˇ ve mawˇ hawˇ k'ai ve, k'awꞈ caˇ leh taˆ e ve yaꞈ e ve te ve yawˇ taˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ aˉ htaw ce kuiˬ tawˆ hk'ehꞈ kuiˬ teˇ hk'awˇ yaꞈ e leh beuˬ nyi ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ce kuiˬ tiˉ awˬ ti tiˉ maˇ heˆ naˉ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve hawˉ law k'oˍ tawˆ hk'ehꞈ kuiˬ chi teˇ hk'awˇ yoˬ k'oˆ leh, chi hk'awˇ beuˬ nyi ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'o, lawꞈ k'awˉ teˇ maˬ beuˬ g'a ve, Oˇ, ngaˬ aˉ htaw haˆ maˇ g'awˆ leh iˉ kaˆ kuˇ jaˇ ve pa taw, aˉ htaw kaꞈ k'awehꞈ k'ai-o law tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw maˇ hkawˇ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, leˬ naˍ daˇ hteˆ taˇ shawˍ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui hawˉ law k'oˍ chi teˇ hk'awˇ chi hk'e htaˇ gaˬ-o, chi hk'e hpehꞈ jaw ve, oˇ htaˇ gaˬ oˇ hk'e hpehꞈ jaw ve k'oˆ ve tawˇ laˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ maˇ heˆ. Chi teˇ g'aˇ g'a hpuˇ ve teˇ ceuˬ, oˇ teˇ g'aˇ g'a hpuˇ ve teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a hpuˇ ve maˇ shuˍ daꞈ. Noˉaꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ k'o aˬ htoꞈ ma law le. Nawˬ hk'aw hk'oˆ lo taˆ e leh hawˉ law k'oˍ teꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ yanˇ 120 hk'awꞈ peuˬ e ve yoˬ. Chi ve awˬ pon ceh, yawˇ chi ve g'a hpuˇ ve k'o, shu k'o teˇ nyi teˇ nyi laˬ leh yawˇ a k'oˆ ve, yawˇ a k'oˆ ve hk'aiˉ ve lawˇ pfuhˍ Noˉaꞈ awˬ nawˬ chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve le. Chi hk'e k'o hawˉ law k'oˍ teˇ ve aˬ htoꞈ ma te a te le hpehꞈ tuˬ la maˇ hpehꞈ tuˬ laiˉ ceuˬ ve naˍ paw k'oˆ ve naˍ paw haw htaˇ hk'a gaˬ g'a hkanˍ ve. Aˍbraˍhanˍ yuˬ law k'o, hk'a dehꞈ chehˇ daꞈ caˇ daꞈ dawˬ daꞈ zuhˆ ehˍ hpehꞈ ve 75 hk'awꞈ gaˬ ve awˬ miˇ ma heuˆ teh-oˬ ve, yaˇ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ sheˍ. Haˉ tawˆ la, ngaˬ kuˬ laˇ kuˬ haˉ tawˆ la k'ai G'uiˬsha kuˬ ve teˇ yanˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a teh baˬ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ teh baˬ leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ kuiˬ yawˇ g'a tawˆ e ve. K'o yawˇ g'a tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, chehˇ tiˇ maˇ paw ve chaw hpehꞈ la ve, nawˬ aꞈ mvuhˇmiˬ piˇ laˇ k'oˆ ve hk'awꞈ piˇ laˇ teˇ naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Nawˬ aꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, nawˬ aꞈ piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ leh, Chi beuꞈ nawˬ chehˇ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ yoˬ k'oˆ kaꞈ, oˇ teˇ hkawˇ yawˇ g'uˇ suhˍ shu chehˇ ve, Hkaˍnanˍneˆ chaw chehˇ keu a laˇ ve, yawˇ ve maˇ heˆ sheˍ. Chi Eˇjiˇtuꞈ tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hpehꞈ ve law k'o, awˬ yanˇ kaꞈ chi maw maw naˉ, yawˇ awˬ pon k'o, daꞈ jaˇ ve aˬ baˬ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ le g'a na k'ai ve k'oˆ ve chi, yawˇ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, chehˇ tiˉ maˇ paw ve hk'e le hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, maꞈ kaꞈ g'a bawˆ ve yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ awˬ ta awˬ hk'oˆ kaꞈ meuꞈ ve kaˆ ve k'awꞈ gaˬ la ve oˇ yawˇ chehˇ kuiˬ a, Haˍranˍ venˇ-oˬ chehˇ k'o, Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ chehˇ k'o, meuꞈ ve kaˆ ve k'o maˇ cawˬ. G'uiˬsha k'oˆ a laˇ kuiˬ a, ca k'awꞈ chehˇ la ve awˬ meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ ve, oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a k'awꞈ hpaw e ve, k'oˆ ve awˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ chi a, Aˍbraˍhanˍ chi hk'e g'a hpuˇ taˍ ve, Yoˇsehꞈ yoˬ law k'o, chi hk'e htaˇ kaꞈ zuhꞈ maˆ maˆ ve htaꞈ ca hto tawˆ a ve pa taw, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ caˇ leh, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ nyi bawˬ laˇ leh, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ suh tuˬ te laˇ ve, hkehˇ a sheˍ maˇ tiˇ pehˍ laˇ, naˍ bawˬ hk'aw ceh g'awˆ keu leh hawˇ caˇ laˇ ve, maˇ g'a suh ve aꞈ kehˉ k'awꞈ jaˇ ve chaw ma shu mvuhˇ shu miˬ g'a k'ai ve maˇ gaˬ jaw kuiˬ a, shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a te ve, shu hk'aiˉ laˇ ve, shu maˇ shawˍ laˇ ve, shu maˇ dawˇ nawˇ laˇ ve, laiˉ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve, Yoˇsehꞈ g'a hpuˇ ve awˬ teˇ ceuˬ, Moˉseˍ g'a hpuˇ ve k'o teˇ pawˆ awˬ pfuhˍ geh 40 hk'awꞈ, yawˬ ehˉ hawˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ 40 hk'awꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'awꞈ shiˍ tawˆ e leh k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ hpuˇ jaw ve hk'a peu-eˬ, Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hkanˍ k'ai ve htaꞈ taˍ leh, haˉ hpawˇ iˉ kaˆ tawˆ la ve, uˉ meh la tawˆ la, maˍnaˆ shiˍ ce la ve, hk'aˇ ve iˉ kaˆ mehˍ la ve, vuiˬ htawˆ la ve htaꞈ kuiˇ vuiˬ te a leh oˇ kaˬ lo vuiˬ aꞈ nyi leh na e ve tehꞈ, oˇ Siˉnaˆ hk'aw hk'oˆ lo taˆ e leh G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ leh haˉ pui baˆ hk'oˆ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bvuhꞈ laˇ ve, maˇ hpuˇ jaw ve maˇ mawˬ jaw ve, k'o k'o, yawˇ ve yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ deˇ ve, yawˇ htaꞈ hkaˆ ve, yawˇ htaꞈ deˇ ve, ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo ca tuˬ maˇ cawˬ leh laˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo suh kuiˬ tuˍ hpfuh maˇ cawˬ leh laˇ, heh puiˉ hk'e lo ngaˬ hui to nuˇ to shaˉ geh teˇ geh meuꞈ suh kaˆ suh piˇ te ve laˇ k'oˆ ve, teˇ hkui teˇ hkui hk'oˆ ve, teˇ hkui teˇ hkui hk'aiˉ ve, aˬ muˇ pyaˇ taˍ naˍ k'oˆ ve kaꞈ, pa haˉ k'oˆ kaꞈ teˇ ceuˬ teˇ peuˬ ceuˬ sho shaꞈ jaˇ ve peuˬ taˆ jaˇ ve hk'aw lo, awˬ yanˇ 40 hk'awꞈ Moˉseˍ yawˇ g'a hpanˍ k'ai ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ yuˬ law k'o, yawˇ shu hpeh k'ai ve htaꞈ tanˬ leh, shu ve liˇ awˬ hawˉ, shu teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hawˉ lo yawˇ maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh naˇ shu hkawehˉ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hpuˇ taˍ ve. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi maˇ shuˍ daꞈ taˍ law. Ngaˬ awˬ co-e htaˇ g'a hpuˇ ve teˇ ceuˬ, yawˇ awˬ co-e htaˇ g'a hpuˇ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ hpuˇ aˉ teˇ ceuˬ, ngaˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ ve yaˇ nehˬ htaˇ hpuˇ aˉ ve teˇ ceuˬ, maˇ ca shuˍ daꞈ g'a taˍ-oˬ ve law. Chi pa taw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ, maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw, ca tehˆ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ pa taw, ngaˬ hui g'a piˇ tuˬ ve, g'a chiˇ aꞈ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ shuˍ. Noˉaꞈ yuˬ law k'o, yawˇ miˇ yawˇ yaˇ hk'a peu-eˬ haw loꞈ k'awꞈ lonˉ chi teˇ maˬ awˬ pon ceh tiˉ awˬ yanˇ g'a peuˬ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ pon te tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ taˉ. Aˍbraˍhanˍ yuˬ law k'o kaꞈ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ g'a baˬ taˍ ve, yawˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ htaꞈ tuˉ taˇ piˇ tuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve, chi pa taw yawˇ Aˍbraˍhanˍ g'a chiˇ aꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, yawˇ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ ve, Yoˇsehꞈ kaꞈ yawˇ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ caweh, yawˇ g'a hpuˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo yawˇ g'a piˇ ve awˬ hpfuhˇ suhˉ caꞈ na caꞈ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ Moˉseˍ kaꞈ, Hpaˍrawˇ ve yaˇ paˍ hk'a shuˍ teˇ chehˇ tuˬ ve baˬ taˍ ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ g'a piˇ ve awˬ hpfuhˇ leh awˬ leh meuˇ oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw hk'a gaˬ kaꞈ loꞈ-e gaˇ kaꞈ loꞈ-e maˇ hpehꞈ. Liꞈ hpu hk'aw ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ tanˇ laˇ ve, chi pa taw leh, teˇ maˬ ngaˬ hui g'a taˍ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ. Nyiˇ maˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ shuˍ. Shehˆ maˬ, ngaˬ hui g'a piˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ shuˍ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le. Shuˍ daꞈ ve aˬ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lehˬ teˇ maˬ tiˉ yoˬ k'o, teˇ maˬ yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lehˬ teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ ve chi ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ yaꞈ sheh, Heˍbrehˇ ka naˆ 12, 1 leh 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 3:14 awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˉ baˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ laꞈ sheh chi yuˬ chehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ uˉ hkuiꞈ maˇ tcuhˉ k'oˆ ve, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ ve mehˆ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chaw g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ laꞈ sheh chi yuˬ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ ponˬ laˬ htaˇ yawˇ te ve kanˉ maˇ cawˇ maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ kuˬ naˉ leh yawˇ tcuh laˇ ve kanˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'aw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hk'aw lo tehꞈ, oˇ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh hk'a gaˬ teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, oˇ ve teˇ co-e miˬguiˬ awˬ leh tehꞈ k'oˆ ve Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve Kehˉsaˍ jawˇmawˇ lonˉ geh hk'a gaˬ yawˇ bon g'a maˍ tuˬ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a gaˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'ai g'a taˍ ve yoˬ. Noˉaꞈ ve dawˇ law kuiˬ leh iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ peu-eˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve dawˇ law kuiˬ leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ po hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve dawˇ law kuiˬ leh yawˇ ve zuhꞈ maˆ biˇ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ ve dawˇ law kuiˬ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Hkaˍnanˍ lo shiˍ tawˆ-e tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ ve dawˇ law kuiˬ kaꞈ shu mvuhˇ shu miˬ lo chehˇ-a ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui teˇ shiˉ le le g'aw chehˇ taˍ ve bon oˇ ve mawˇ htoꞈ, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve mawˇ htoꞈ awˬ hk'aw lo, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 4:13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ-aˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ ve aˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ law kuiˬ, g'a hpuˇ ve, g'a taˍ ve, g'a mawˬ ve maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ leh meuˇ ve co-e kuiˬ lehˬ, nuˇ kaˬ lo tiˉ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˇ ve 5:48 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ ve Awˬ pa biˇ ve hk'e nawˬ hui htawˇ biˇ la piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. K'o, Liꞈ hpu oˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, chaw haiˬ chaw daꞈ htaꞈ kaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh hk'a shuˍ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ hk'a shuˍ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lo, shuˍ daꞈ ve dawˇ law kuiˬ lo maˇ shuˍ daꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ geh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, naˍ baˬ teˇ haꞈ pehnˇ ve yoˬ. ချစ်စကို ရှည်စေ၊ မုန်းစကို တိုစေ။ Haꞈ caˆ htaꞈ zuhˬ piˇ-a, haꞈ ve htaꞈ k'ehˬ chaweh hpaw-a, haꞈ ve htaꞈ naˉ chaweh duˇ-a, haꞈ ve htaꞈ mvuh chaweh teh-a, nyi bawˬ ve caˇ daꞈ ve k'oˆ ve chaw, peˇ chi sehˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tcuh ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Haꞈ ve oˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hk'awꞈ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, Mother Teresa k'oˆ ve haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui ca g'aꞈ ca leh maˇ mawˬ. Nawˬ awˬ to, nawˬ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ, nawˬ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve, nawˬ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ haꞈ ve htaꞈ taˍ htaˇ, awˬ jaˇ lo uiˍ tawˆ-e k'ehꞈ tawˆ-e ve yoˬ. Haꞈ ve chi ve lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve, hkanˍ caˇ ve dawˇ guiˇ ve teˇ maˬ ceh maˇ heˆ. Mehˆ shiˍ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o hk'a tawˍ leh te tawˆ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ. Chi ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ vawˆ ciˇ leh k'ai htaˇ hehꞈ dawˇ law kuiˬ lo gaˬ tuˬ yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hehꞈ puiˉ hk'aw lo yaꞈ k'aw mehˉ ve chaw ngaˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ dawˇ law kuiˬ oˇ yonˍ ve cawˬ ve pa taw, hk'aˬ teˇ hpawˇ lo caw k'ai kaꞈ caw k'ai awˬ leh meuˇ gaˬ k'o oˇ kaˬ lo gaˬ la ve hk'a shuˍ, yonˍ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi nyi ma maˇ luˬ tuˬ awˬ pon, shaˉ hkiˆ te laˇ paˍ hk'a biˇ cawˬ ve, chi Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 11 awˬ hk'aw nyi k'o, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hk'a shuˍ te moˬ hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw hoˆ leh, ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve ceˇ. Aˍbeˍlaˆ hui, Noˉaꞈ hui, Aˍbraˍhanˍ hui, Iˉcaˆ hui, Yaˍkoˆ hui, Yoˇsehꞈ hui, Moˉseˍ hui, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi pa taw, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ htaˇ hehꞈ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve yoˬ. Maˇ yonˍ k'o maˇ hkanˍ g'aˇ. Liˇ tawˆ-e ve, k'ehˆ tawˆ-e ve, maˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw maˇ yonˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ k'ai tuˬ loˍ ve. Shehˆ ma teˇ maˬ, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw chi awˬ canˇ paˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hawˆ tiˍ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. K'o yaꞈ sheh htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, heh puiˉ hk'aw yaꞈ k'aw mehˉ leh teˇ g'aˇ teˇ k'a k'ai ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o canˇ paˍ cawˬ ve, oˇ ve chaw a shu le k'oˆ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ ve dawˇ law kuiˬ lo maˇ gaˬ tuˬ, dawˇ law kuiˬ lo maˇ k'ai tuˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeh tiꞈ-a ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˇ peuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon 1 Peˍtruˆ liꞈ 5:8 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ caw te, caw toˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Aˍdanˍ hui, Eˇvaꞈ hui, Kaˍiˉnaˆ hui, Lawˇtaˍ miˇ ma hui, Kawˇhaˆ hui, Aˍbiˇraˍ hui, Daˍtanˍ hui, Aˍhkaˍ hui, Saˍsoˍ hui, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hui, neˇ haiˬ chi ve caw ko taˍ ve, hpeh tiꞈ taˍ piˇ ve, hawˆ tiꞈ taˍ piˇ ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ g'a, dawˇ law kuiˬ lo maˇ gaˬ leh ce k'ai taˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ g'a tuˬ, hpui baˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ htaꞈ hk'a leh nyi taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a leh nyi taˍ k'oˆ ve pa taw, dawˇ law kuiˬ chi htaꞈ hk'a leh mawˬ-a k'o, kanˉ te ve sha lawˬ Neˍhaˍmiˆ liꞈ htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ venˇ htaꞈ ca gu k'awꞈ kawˍ la ve, yaꞈ hk'aˇ, Saˍbaˍlaˆ, Tawˇbiˆ, Geˍsheˍ tehꞈ meh ve chaw chi teˇ moˍ chaw Neˍhaˍmiˆ laˇ venˇ kawˍ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˍ ve, g'aˇ hteꞈ te luˬ ve, g'aˇ hteꞈ maˇ hkawˇ k'o kaˆ kawˆ-e ve tawˍ tsuhˇ ve, Ca taˍ keu ve teˇ hkui hkui ca taˍ keu laˇ ve shoˉ shaꞈ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ te leh oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ paw maˇ na leh 52 nyi awˬ hk'aw lo laˇ venˇ htaꞈ kawˍ peuˬ taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, suhˉ ve hk'awˇ a ve yaꞈ k'aw hk'a shuˍ k'ai sha jaˇ ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ sha jaˇ-oˬ, kanˉ te sha jaˇ-oˬ, htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ sha lo maˇ cawˬ dawˇ k'o, chi ve ngaˬ hui a shu yawˇ yaꞈ k'aw htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ k'ai ve yaꞈ k'aw laˇ. Neˇ haiˬ sheh jaw a laˇ ve, teˇ jaw liˇ sheh k'ai laˇ ve yaꞈ k'aw laˇ. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ g'a hpuˇ k'o, cawˇ ve yoˬ yaꞈ k'aw chi ve. Neˇ haiˬ g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui a shuˍ shaꞈ chehˇ ve tehꞈ nyi ma hk'aw dawˇ mawˬ leh, awˬ leh meuˇ dawˇ law kuiˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taꞈ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ biˇ la tuˬ teˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi-oˬ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'aˇ va mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha tcuh ve kanˉ teˇ hpaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a loˍ maˇ te, kawˆ chi ngaˬ ponˬ k'ai g'a k'o ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha geh yawˇ bon lawˬ leh G'uiˬsha a loˍ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh bon lawˬ ve awˬ lawn Maˍkuˆ liꞈ 1:35 awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu bon lawˬ ve g'a mawˬ ve. K'o yawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ kaꞈ yawˇ venˇbaˆ maˇ te k'oˆ leh Heˍbrehˇ liꞈ 4:15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ sheh ngaˬ hui hk'awꞈ daꞈ k'ai ve k'a muˍ liꞈ 4:21 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 hkawꞈ 24, 32 awˬ hk'aw nyi htaˇ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ htaˇ ha lehˬ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e nyi ma cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ co ha yaꞈ k'aw toˇ leh dawˇ law kuiˬ lo k'ai htaˇ chi hk'e le ve nyi ma cawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi leh k'ai ve a shaꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:13 hk'aw k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pehꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw hk'a peuˬ kaꞈ ngaˬ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ g'aˇ, ngaˬ hui loˍ ve haꞈ pehnˇ ve, ngaˬ hui loˍ ve ha k'aˉ ve, ngaˬ hui loˍ ve htaiˍ hk'awꞈ ve chi ve htaꞈ piˇ laˇ paˍ a shu le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ 2021 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ k'aw juˇ laˬ ve 12 gaˬ peuˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lo k'ai chehˇ ve ngaˬ hui teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi awˬ hoꞈ ha pa leh, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ te laˇ chehˇ pa taw, yawˇ htaꞈ maˇ nyi leh maˇ henˇ yuˬ leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ te k'ai k'o, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lo haˆ haˆ maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpe lo taˆ e leh chiˇ nyi k'o, ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ mawˬ ve k'oˆ ve hk'e, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi k'o, hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve chi kehˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw, chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ Olympic leˬ guiˇ kuiˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo marathon k'oˆ ve vuiˇ jaˇ ve g'uiˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ eˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, g'awˬ g'uiˇ k'ai teˇ taw gaˬ leh hkui sheh naˆ hpfuhˆ ve ve, hk'oˆ faˆ shaˍ taˆ laˇ ve pa taw pfuhˇ e ve yoˬ. Naˍ jaˇ kuiˉ ehˍ k'ai ve shu g'uiˇ k'ai peuˬ. Haˆ k'awꞈ gaˆ tuˬ ve neˇ leˆ neˇ leˆ k'awꞈ te g'uiˇ k'ai ve shu g'uiˇ k'ai peuˬ. Yawˇ maˇ ca gaˬ taˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ shu oˇ dawˇ law kuiˬ lo gaˬ leh shu naˍ baꞈ teˇ laꞈ shawˍ yuˬ k'ai-oˬ. Yawˇ g'aˇ hteꞈ neˇ leˆ teˇ leˆ te g'uiˇ laˬ chehˇ sheˍ, kuiˉ te leh g'uiˇ laˬ chehˇ sheˍ. Chi oˇ ve aˬ nyi a ve teˇ yanˇ naˇ chi hpaˇ laꞈ shawˍ kaꞈ maˇ g'a taˍ-o ve kaꞈ, hk'e ceh ceh ceuˉ g'uiˇ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma te ve leh dawˇ leh, chi shaˉ taˇ yuˬ paˍ chi oˇ yawˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ, nawˬ meh naˍ baꞈ teˇ g'aˇ maˇ g'a taˍ-o ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw hk'e ceh ceh tuꞈ hkanˍ ve aꞈ hkanˍ yuˬ leh naˍ jehˇ leh hk'e ceh ceh ceuˉ g'uiˇ ve le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, ngaˬ choˬ kaˬ lo maˇ laˬ sheˍ kaꞈ ngaˬ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ shaˍ laˇ ve, laꞈ shawˍ g'a kaꞈ maˇ g'a kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ nawˬ g'a g'uiˇ tuˬ ve htaꞈ hk'a lehˬ g'uiˇ k'oˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkawˇ na leh hk'a lehˬ g'uiˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, paiˍ ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Faˆ shaˍ taˆ la ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ taˇ jehˇ. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui ve co ha teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ, leh ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ mehˍ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ shuˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui g'a piˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai leh dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, nyi ma yeˬ chaweh te leh awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo g'uiˇ k'ai veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ.